Oo, daha sıcak. Fazla uzakta değil demek ki. Bu ormanda her türlü yaratık var. T-Rex'ten tutun gergedana. Kamp malzemelerinin içinden seçtiğim bir tanesini sizlerden birine hediye edeceğim. Sıkıntı çok büyük. Sıkıntı had safhada. Tut feneri tut. Tabii insan yiyen büyük kobra yılanları da var burada. Şimdi cinleri taşlayacağım. Seni bu ormana gömeceğim pis büyücü. Eğer bizi maskesiz yakalayıp ağzımızı osururlarsa büyücü de orada işte. Büyücü de gelmiş. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi geçen hafta büyücü sahur vakti evimizi basmıştı. Biz canımızı zor kurtardık. Ama bir K8 köpeği ve SWAT timi Generali Hasan dayı hakkın rahmetine kavuştu. Onlara güzel bir mezar kazdım ve ikisini de gömdüm. Ben bu olayların şokunu atlatmaya çalışırken birkaç gün önce Instagram'dan bir mesaj aldım. Büyücü adlı bir hesap bana bazı koordinatlar belirtmiş ve seni her gece orada bekliyoruz yazmış. Arkadaşlar verdiği koordinatları skivasyona girdim ve ıssız bir ormanın tam ortasını işaret ettiğini gördüm. Ne kadar çok korksam da eşimle beraber oraya gidip iblisle yüzleşmeye karar verdik. Oraya ulaşmak için 4,5 saatlik bir araba yolculuğu yapmamız gerekiyor. Daha sonra uzun bir yürüyüşün ardından şeytanın bize verdiği koordinatlara ulaşacağız. Orada ne kadar kalacağımız belli değil. Belki de sabaha kadar iblisi bekleyeceğiz. Bu sebeple yanımıza kamp malzemelerimizi ve çadırımızı aldık. Kamp malzemelerinin içinden seçtiğim bir tanesini sizlerden birine hediye edeceğim. Videonun ilerleyen kısımlarını anlatırım. Arkadaşlar bundan sonrasını tabanvay devam edeceğiz. Bu ormanda her türlü yaratık var. T-Rex'ten tutun gergedana, çift başlı ejderhaya kadar bütün mahluklar burada. Ormanın içerisinde çok dikkatli olmalıyız. Yanıma alev silahımı ve ölen generalin taramalı tüfeğini aldım. Bir de ormandaki cinlerin osuruna karşı cin osuruğu maskemiz hep yanımızda olacak. Malum ben sürekli cin taşlıyorum. Onlar da bize saldırmak için fırsat bekliyorlar. Git buradan. Neredesin pis iblis? Bu sefer seni geberteceğim. Artık onların osuru bana hiçbir şey yapamaz. Radyasyon maskem var benim. Esra benim kafam büyücünün mesajına takıldı. Yine mi mesaj attı? Yok o mesajda demiş yani seni orada her gece bekliyoruz diye. Acaba yanındaki cinlerden mi bahsediyor bekliyoruz derken? Yoksa bizim çağırdığımız eski dostlardan birini mi kandırdı? Acaba bizi orada kaç iblis bekliyor? Esra eğer iblis yardım çağırmışsa lütfen bana engel olma. Ben de özel güçlerimi kullanıp onu mahvedeceğim. Tamam. Buralarda orman iyice sıkılaştı arkadaşlar. Yürüyecek yer bile yok. Ejderhaların nereden çıkacağı hiç belli değil. Tabii insan yiyen büyük kobra yılanları da var burada. Skivasyon 5 dakika içinde iblisin verdiği koordinatlarda olacağımızı söylüyor. Arkadaşlar pis iblisin verdiği koordinatlara geldik. Tam burayı işaret ediyor. Etrafı kolaçan edip uygun bir yere çadırı kuracağım. Esra buralara zubi tuzağı kurmuş olabilir. Dikkat et. Tamam. Arkadaşlar etraf sakin görünüyor. Sessizlik öncesi fırtına gibi. Şuraya çadırımızı kuralım. Burası çok korunaksız görünüyor. Sakın korkma ve unutma. Senin kocan yakın doğu ve balkonların en iyi büyücü ve iblis avcısı. Haklısın, tamam. Neredesin pis büyücü? Seni bu ormana gömeceğim pis büyücü. Arkadaşlar birazdan hava kararır. Yerlerimizi alalım ve silahlarımızı kontrol edelim. Çadırımızı da kuralım. Unutmayın, en önemlisi cin osuruğu maskesi. Eğer bizi maskesiz yakalayıp ağzımızı osururlarsa tövbe bismillah Sedat amca gibi oluruz. Ellerimiz kollarımız ters döner.
Arkadaşlar büyücünün koordinatlarının gösterdiği tam buraya çadırımızı kuruyoruz. Zaten dün akşam büyücü ve arkadaşları da burada kamp yapmış. Çadır da normal değil arkadaşlar. Büyücü avcılar için özel geliştirilmiş. Bu çadırın dışındaki naylon tabaka büyücüleri geçirmiyor. Yanımdan hiç ayırmadığım bu kağıtta büyücü kovma duaları var. Ne olur ne olmaz. Unutursam bu kağıttan bakıyorum. Çadırın içinden çıkan sarı bayrağın anlamı da eğer yenilgiyi kabul edersek büyücüye sarı bayrak sallıyoruz arkadaşlar. Birazdan hava kararacak arkadaşlar. Çadırı kurmakta acele etmem gerekiyor. Arkadaşlar hava karardı ve saat gece yarısını geçti. Birazdan hep beraber sıkıntılı işler yapacağız. Sıkıntı çok büyük. Sıkıntı had safhada. Sıkıntı bile sıkıldı bu işten. O derece yani. Dışarıdan garip sesler geliyor. İblis sesi mi desem, şeytan sesi mi desem? Korkudan buz mu kestik, hava mı soğudu bilemedik. Ağzımdan buhar çıkıyor. Demek ki hava çok soğuk. Şimdi dışarı çıkacağım. Belki de çarpılacağım ve bu benim son videom olacak. Sizlere de veda edemeyeceğim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve aşağıdan like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım dışarı çıkıyorum. Ne olacaksa olsun artık. Pis iblis, burada mısın? Aa bak, bu sefer yanı başımıza sıçmış. Oo, daha sıcak. Fazla uzakta değil demek ki. Hatırlayın, iblis ne yazmıştı? Kim bu şeytana yardım ediyor acaba? Hissediyorum, çember daralıyor. Arkadaşlar sizlerden birine kurduğumuz çadırı hediye edeceğim. Eğer istiyorsanız yorumlara çadırı istiyorum yazmanız ve videoyu beğenmeniz yeterli. Detayları açıklamada belirteceğim. Eski dostlardan yardıma gelen de olmadı. Elbet onların da bir gün bana işi düşecek. Sulu havada yağmur vermeyeceğim onlara. Bugün de dolunay var arkadaşlar. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Bu gece iblise yardım eden kurt adam olabilir. Esra, cin osuruğu maskeni tak. Tamam. Şimdi cinleri taşlayacağım. İnşallah kafanız yaralı. Ben etrafa biraz göz atayım. Kamerayı bana ver. Tamam. Etrafta hiçbir şey görünmüyor. Arkadaşlar örümcek ağını görüyor musunuz bilmiyorum. O ne ya? Yarı insan yarı at. Allah Allah. Kaç Esra kaç. Arkadaşlar. Canımızı zor kurtardık. O neydi ya öyle? Of. Allah'ım. Ha Esra geldi. Gene geldi bak Esra. Kafası at, vücudu insan. Bu bizi yer. Aha büyücü. Bak büyücü de orada işte. Büyücü de gelmiş. Tut feneri tut. Bak kafasına bak. Yine yüzü yok. Olamaz. Slenderman de gelmiş. Büyücü onu kandırmış. Büyücünün tarafında. Tut feneri tut. Şimdi bizi öldürecek.
Allah belanı versin Slenderman. Ben sana güvenmiştim. Git buradan. Arkadaşlar biraz önce gördünüz, canımızı zor kurtardık. İnanmıyorum. Geldiler bizi öldürmeye geldiler. Uçacak, çadır uçacak. Kimsin sen, git buradan pis iblis.